Mi fi na astudiaeth cymunedol oedd yn dangos bod dros 80% o bobl yn cytuno bod angen gwasanaeth fel hyn. Mae'r gwasanaeth yn cynnig pob math o weithgareddau o sgiliau coetir, i fforio a coginio, crefft, natur. Hefyd mae yna sesiynau cerdded a da ni'n gwneud pethau therapi anifeiliaid sy'n hyfryd. A mae rhain i gyd yn digwydd o fewn ein hybu a llesiant. Mae yna un yn Pamperthog, ger Machynlleth, a mae yna un yn Taliesin ar y ffordd i Aberystwyth. Da ni hefyd yn cydweithio efo'r feddygfa yn agos iawn, a mae modd neu sesiynau o'r gardd synhwyredd yn yr ysbyty. Felly, gallwch gael eich cyfeirio ar gwasanaeth gan y meddyg teulu neu trwy gysylltu efo fi di'r swyddog ymgysylltu. Os ydy trafnidiaeth yn broblem i chi, da ni hefyd yn gallu helpu chi i gyrraedd y mannau gwyrdd yma. We just wanted to be involved. It is something that we found to be really important for our patients in the past and hopefully now in the future. We feel really lucky actually that that's something that we can signpost people to who are going through difficult times or need to be more socially connected. It's been great to be involved actually. Mae Bro Ddyfi yn gyfoeth o natur a mae astudiaethau'n dangos mae jyst 2 awr y wythnos yn ei gwahaniaeth sylweddol i iechyd a llesiant bobl. Felly mae'r arweinwyr yn broffesiynol iawn ac yn gobeithio yn helpu chi ail gysylltu efo'r man yna a wneud y man yna yn mwy hygyrch i chi. It can provide so many benefits for people's well-being, mentally, physically. Obviously we deal with medication, talking therapies, things like that, but also self-help, self-care. So this is part of that. It's getting out of the house, getting out to do something. And I think if you've got something scheduled, somebody's more likely to go if they feel that they can, even if it's just once a week. Being, I think, in the Dyfi Valley, knowing how connected we are to the surrounding area in this very special place. The benefits of just sitting and chatting and making away from screens, technology, it's just nice to be able to remove yourself from all of that when we can. Mae'r natur yma i ni gyd fwynhau a weithiau mae bobl angen help llaw i ail gysylltu a dyna da ni'n obeithio sydd yn mynd i ddigwydd efo'r gwasanaeth. A'r gobeith ydy yn y dyfodol bod hwn yn llwyddiannus a bod bobl yn gweld hwn fel rhan annatod o'n gwasanaeth iechyd ni.